Ki te rohe o Taranaki, kua puta te whakahē a tētahi rōpū eke ngaru mō te whakatūnga o tētahi whakataetae heke ngaru wāhine ki tō rātou takutai ki Ngāmotu. Heoi, hei tā te iwi mana whenua o Ngāti Te Whiti, kāore he mana o taua rōpū ki tērā takutai, nō reira e tautoko ana rātou kia haere tonu te whakataetae. He moana ngaru pukepuke, he whenua houkura. Ko Ngāti Te Witi te kaitiaki o tēnei takutai. E whakaae ki a mātou kua haere mai ngā wahine huri noa te ao ki te whakataetae e heke ngaru, wahine heke ngaru. Engari ko te pōhēhē a ētahi kaieke ngaru nō tēnei rohe, ka kitea whānuihia te ao, te papai o ngā ngaru o Taranaki, Inā te whakapae, ka muia katoa ngā wai o Taranaki. Ko ētahi o ngā āwangawanga tō te rōpū e kore e whakaae nei, ā, he take tō rātou, ka tika me, me whai wā kia kōrerohia aua, aua take, kia kite me pēhea, ā, kia, kia tae mai ngā waka taetae a te ao ki runga i ngā takutai, i ngā ngarungaru nui o Taranaki maunga. Engari ko tā ngā kaiwhakahaere, Tē taea te whakararu i ngā whakaritenga mō ngā wāhine toa o te ao, kua tae mai ki te whakamātau i ō rātou pukenga ki ngā ngaru nui o Taranaki. Ā, kua oti kē rātou te āta whakaaro mō ngā piki me ngā heke o te whakatū kaupapa pēnei te rahi. Koira tētahi o ngā māharaharatanga, mēnā ka tae mai tēnei kaupapa nui, Me pēhea ā muri atu, ā, ka wahea nei te kaupapa, me pēhea te āhuatanga o te moana, engari koira te, koira te mahi a ngā kaitiaki me kī, a te iwi, a te kaunihera me ngā kaieke ngaru o Taranaki. Hei te Rāhoroi tīmata ai ngā whakataetae ki te moana o Fitzroy. Ko Airini Mason me tana teina a Sarah ētahi o ngā uri Māori ka pakanga mō tētahi tūranga ki roto i te tauwhāinga matua mō ngā wāhine o te ao. Irina Smith, Te Karere.